4 сохортой. Тэ, уже без 20. На ковре победу одержал Анатолий Иванов, Республика Саха-Якутия, завоевал